Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dalam channel Alamani, Hobi, Informasi, dan Inovasi. Channel ini tidak hanya membahas tentang pertanian, juga akan banyak membahas tentang aspek lainnya. Jadi jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini. Selamat menyaksikan video berikut ini. Pada video kali ini kita akan bahas masalah tentang truk guling ya. Jadi berbagai macam faktor yang menyebabkan truk itu terguling. Salah satunya ya faktor jalan. Tapi di sini kita akan menyaksikan sedikit cuplikan bagaimana cara pendirian truk. Yang pertama kita lakukan dengan menggunakan grader. Dengan alat berat grader ini nanti kita sambungkan dengan tali untuk mendirikan truk. Menyaksikan video berikut ini, kami mohon untuk selalu dukung channel ini dan selalu support tim kami. Salam Halabani.